Kok manga tu, Puyok? Kami mah, buek kayu mah. Dak awak paja tu. Lari, Bang. Kito kok ka baraja tu, baraja dulu, kito ndak main HP jo kito doh. Iyo, Pak. Kito ka jadi pulisi dak? Kalau ka jadi pulisi tu, awak harus disiplin. Iyo, Pak. Abah ambiak HP ko, yo. Beko kalau sudah baraja ko, abah agiah, yo. Iyo. Ah, baraja, baraja nah tu. Kalau tumbuah main HP kan ndak lo ado abak tagahan tu, Bang. Ko lai babaliakan dia? Lai, baraja nah lu. Kapu, sia kapu ko tu? Kawan sekolah, Pak. Kau nak telepon ya? Ma telepon ya, Pak? Dak ado paralu. Ah, beko sudah telepon tu agiah ka abak yo. Yo, yo. Halo, mano pun malam tu? Nak sekolah bisuak dah? Nak sekolah bisuak? Panakuik ang mah. Ah, iyolah, den ka baraja, bisuak baraja dek abak den nah. Ah, iyolah. Yo. Apo lo nan baok ka sakolah ko, nak? Baa ko basi baok bagai? Buku baok jo pena, dak basi ko doh. Tu nan basi ko. Takuik den pai sakolah, Pak. Patang den kaja dek urang. Baok golok, eh. Sia lo urang nan mangaja ka sakolah, nak? Ya, Abak dak tahu tu, pado urang bagak di sakolah, Bak. Pakai golok mangaja den, den dak tahu ko dak pakai iko den doang. Tahu den sakolah tu, Bak. Hai, ka jadi petarung anak den di sakolah, ndak den tu. Anak den ka jadi polisi, dak ka jadi petarung doh. Tu takuik di sakolah, Bak. Maleh den sakolah itu tu mah. Kok takuik ang pai sakolah? Ah, bialah Abak anta ang pai sakolah. Indak ka jadi petarung anak den di sakolah tu. Bialah, bia den turuik guru ang tu. Saminggu lewat patang ado, Bak. Kawan den kanai kaja dek urang tu mah. Tasangkuik talatoi dek lari. Mah badarah, baok rumah sakik, eh. Hai, iyo lah, parah bana lo masa sakolah kini mah. Baiklah, baru mangecek jo Pak Guru ang tu lah. Tarik ko, ko. Kuat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Masuk, Pak. Silakan duduk, Pak. Ayo. Pak. Iya, Pak. Awak urang tuo dari kito, Pak. Iya, Pak. Ada yang bisa kami bantu di sini, Pak? Ah, iko, Pak. Awak, anak awak ko bawa solar siko, Pak, ka jadi puisi. Iya, Pak. Ah, permasalahannyo, tadi pagi anak awak ko lah takuik ka sekolah. Tu awak tanyo apo masalahnyo. Pacang nyo kaja dek kawan-kawannyo keceknyo. Iya, Pak. Ah, seminggu yang lewat, ado lo kawannyo takuik dek lari. Ah, tasangkuik lato-lato dek lari, Pak. Iya. Ah, awak anak awak ko gagah ka awak jadi polisi, Pak. Ndak nio awak model tu kejadian di sekolah ko doh. Oh. Jadi gitu, nyo mambaok ladiang bagai ka bayo kito, nyo model tu kejadian eh. Iyo. Ah, baa awak ka manyekolah anak awak di siko dek Pak lai, Pak? Baa solusi dek Pak tu? Ah, jadi gini ya, Pak, ya. Terima kasih atas masukan Bapak. Ah, kami di sini, Pak, sebagai tenaga pendidik, dan saya pun selaku kepala sekolah, memang bertanggung jawab apa yang ada pada anak kami. Tapi kalau kelakuan anak-anak kami seperti itu, kami mohon maaf sebelumnya, Pak, ya. Karena kami sebagai kepala sekolah tidak bisa mendidik, Pak, kalau tidak ada bantuan dari orang tua di rumah. Ya, kalau model tu kecek Apak, payah se awak manyarah anak awak ka rumah sekolahnyo. Awak manyarah anak awak ka rumah sekolah, Pak, supayo inyo bisa dapek pendidikan yang layak, sikapnyo rancak, ilmunyo batambah, itu yang awak pengen, mangkonyo awak sarah ka rumah sekolah, Pak. Tapi kini kenyataannyo, jangankan untuak pai sekolah ko nyo lai, lah takuik inyo pai masuak sekolah ko, Pak. Jangankan ka dapek ilmunyo lai. Ah, baa solusi dek Apak tu? Ah, jadi gini ya, Pak, ya. Memang batua kecek Apak tadi tu, batua, batua bana, Pak. Kami di siko ko memang mendidik, mendidik karakter, bana mendidik ilmu, Pak, edukasi, Pak. Jadi kalau masalah apo yang dibawa dek anak Apak ka sikolah, masalah golok, pisau. Kalau anak awak dak ado mambaok golok doh. Inyo tetap manyeboknyo buku ciek, pena ciek. Nah, itu gitu. Iyo. Awak akun taruih inyo mah, bekas ciek tu awak kontrol taruih anak awak tu. Ah, apakah pernah Apak mancaliak isi tas anak Apak sabalum barangkek sikolah pado pagi hari? Kalau itu, iyo dak tapon bana di ambo tu doh kan. Cubo kito, ado ang pernah mambaok ladiang, mambaok a di kamar sekolah? Dak ado, Pak. Buku yang dibaoknyo. Ha. Ah. Buku pelajaran lah. Itulah nyo, Pak. Kalau anak ambo, Pak, yakin ambo dak ado mambaok a ka sekolah salain dari buku gitu. Nah, cuman di siko ko ambo paham lo saketek, Pak. Anak-anak murid Apak kan banyak. Iyo, Pak. Kalau kamudian gitu, wah, kasado lai, raso awak aman mah sekolah. Ah, solusi Apak tu lah gitu, jalan kalua supayo anak ambo ko aman ka sekolah. Itu mukasuik ambo ka niat mah, Pak. Jadi itulah pentingnyo antaro sikolah dengan orang tuo tu saling kolaborasi, Pak. Jadi jangan selalu menyalahkan sekolah, Pak. Cubo tanyo diri awak sabagai urang tuo, apo pernah kito mancaliak anak awak sikolah, baa keadaannyo pagi sabalum barangkek sikolah? Jadi, kalau solusi yang Apak mintak samo kami, insya Allah, Pak, dalam waktu dakek akan kami adokan rapat komite antara guru dan orang tua wali murid. Ha, jadi solusi yang akan kami bahas itu tu adalah tentang kenakalan anak-anak didik kami ko, Pak. Ha, baa peran orang tuo dan baa peran guru. Jadi itu yang akan kami adokan, Pak. Itu yang awak mintak ka Apak solusi. Ah, mukasuik awak tu, kalau dapek urang tuo murid tu, nyo jago lo anak e ka pai sekolah, nyo caliak lo lah isi tas anak e, apo nan nyo baok di anak e tu ka sekolah. Lai buku nan nyo baok e, lai pena nan nyo baok e. Kok indak, kadang-kadang ado nyo mambaok sanjato-sanjato nan indak paguno, model untuak tawuran tu, Pak. Awak itu bana nan awak takuikan, Pak. Iyo. Nah, jadi di dalam rapek tu bisuak, tolong Apak jalehan, tolong tagih karajo samo. Tolong anak-anak ibu yang bisa kami bantu di rumah sekolahnyo, di rumah tu ibu yang manjago. Ah, itu, Pak, itu yang pengen kami minta, indak iuran SPP se nan nampak imbau anak murid ko, urang tuo murid rumah sekolah doh. Masalah itu bagai, buliah anak ambo ko jadi polisi bisuak ah. Jadi, masukan Bapak tadi tu akan manjadi rancangan utamo dek awak bisuak dalam rapek, Pak. Masukan-masukan Bapak tadi tu memang rancak bana. Terima kasih banyak kami, Pak. Ah, itu yang akan kami bahas nanti, Pak. Insya Allah dalam waktu dakek akan kami adakan rapat, Pak. Ah, tu, Pak. Ambo tunggu rapek Apak sacapeknyo. Ah, kalau indak, ambo baok anak ambo ka rumah sekolah lain, ambo cari sekolah yang labiah rancak, yang labiah aman. Jadi, Pak. Pak. Iya, Pak. Ah. Siap, Pak. Makasih, Pak. Ah, Pak. Iya. Misi tu, Pak, ah. Misi kami lu, ah. Iya, jadi, Pak. Itu yang bisa kami sampaikan, Pak, ah. Terima kasih masukannya, Pak, ya. Ayo, Pak. Elok-elok sekolah, nah. Iya, Pak. Manga abak nyo buek itu rumah sekolah tu? Mungkin takuik inyo sekolah mungkin lah. Takuik iyo lah. Panakuik dio. Panakuik dio. Bana juo masukan apak tadi tu, tu. Oh, ang imbau juo apak gitu tu. Apak ado abak e nah. Bialah, apo awak urang bagak. Eh, ado takuikan. Iyo. Oh, iko nan mangaja kito tang nak. Iyo, inyo. Ko urang e ko. Deh, bantuak dai. Dak model iko bantuak anak sekolah doh, Yuang. Ha. Pakai urang baju ko ah. Ko ah, ko dak anak sekolah doh ko doh. Pakai urang baju ko. Anak sekolah tu rapi. Ndak ka jadi preman di siko doh. Iko ko tampek sekolah, tampek pendidikan awak. Kalau untuak preman, di pasa oi, dak mandaku doh, caliak ka siko ah. Jangan urang mangecek. Ah, model iko nak sekolah tu ah, rapi. Ah, nyo ka jadi polisi isuak kalian malah. Ko model kalian ko ah. Cubo tagak kalian tu lah. Tagak iko eh. Ah. Cewek anak nio jo kalian ko doh, bariko gaya kalian, gaya bandit gaya kalian tu ah. Lakek keluar baju tu lah. Jadi, tolong kalian tangan kecek apak lah. Sekolah ko tampek mancari ilmu lah, bukan tampek jadi petarung. Ndak jadi preman, ndak di siko tampek doh. Lah. Yo, Pak. Sekolah ko untuak menciptakan generasi hebat, generasi maju, generasi yang berpendidikan. Nah, indak model anak-anak apo doh, anak-anak balai. Lai paham kalian tu? Iyo, Pak. Nah, cubolah kana urang tuo saketek, alah susah-susah payah mancarian pitih untuak awak sekolah, samantaro awak bakaliaran ah di rumah sekolah. Tawuran-tawuran model a tu, tu ndak masuk tu doh. Lah. Iyo, Pak. Lah, Apak pai pulang dulu ah. Iyo, Pak. Apak, Pak, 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 ke Pak. Alai. Pak, minta maaf kami, Pak. Ah, ni, tu, Pak. Dia pulang sudah, Pak. Ayo itu. Tu, sekolah, sekolah ambil tu. Ah, oh, kawan gini deh. Alah, bisuak kok jadi polisi kalian kana-kana ajo, Pak, yo. Jadi, Pak. Ah. Iya, Pak. Nah, saya nak. Nah. Sudah deh, pokoknya. Ah. Tu, dak karajo, nak? Iya, Pak. Ko lagi nunggu sia? Dah, dah, Pak. Duduk, duduk, duduk. Nah, jadi rancaknyo, nak, kalau ado lagi waktu santai, lebih baik baco buku. Perpustakaan kito kan ado. Iya, Pak. Biar bertambah ilmu tu, nak. Iya, Pak. Soalnyo nanti di zaman kalian, zaman awak, zaman kalian nanti ko, dunia ko alah dunia digital. Jadi persaingan semakin ketat, semakin payah. Nah, jadi kalau kalian modeko-modeko sajo, nak, suatu saat nanti kalian akan ditinggalkan oleh zaman, nak. Kalian akan kalah bersaing dengan urang-urang yang ado. Urang-urang yang pintar, urang-urang yang memanfaatkan waktunyo. Jadi pasan Apak, manfaatkan waktu luang. Iya, Pak. Ya, nak? Iya, Pak. Ya, silakan masuak lai. Iya, Pak. Pak. Yuk. Ayo, Pak. Ah, kawan.